Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 14 tarík August mac 2025, bicíbbaror hóboror mazé onorá beggúnore estekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolor. Bangladecót toitta sorkaror elan, Rohingya ókkolore kanuni bábe sim estemal goittó dibar. Cang state or organization ókkolor Inter Terrorist Mog Bagi AA 16 tonore Arakan state or district gorí félaibo hoiyé dé enanot. Bangladecór RRC r kucíc Rohingya refugee camp ot mazé elómore torki goríyore zaibar. Terrorist Mog Bagi AA Mondu cóorot Rohingya ókkolor górbari ókkol bágiyore héndilla jinis fottor ókkol lutfat gorí féler. Hóboror kúlasa. Bangladecór toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus or Grameen sim company zibá asé, íba cóo héndilla ar Banglalink, héndilla Teletalk, héndilla Bangladecót mazé aró oinno oinno sim ókkol zennín asé, e sim innín e Rohingya refugee camp ot mazé estemal gorí nofaribó buli hoiyóre elan gorónor fore héndilla hás goríyore e Rohingya ókkolollá, Rohingya ókkole ítara nize baze héndilla sim ókkolore kanuni bábe kiniyore zai fare fán héndilla hás goríyore Rohingyallá alok bábe simore banaiyore héndilla Rohingya ókkole e Rohingyar datar card or héndilla ar 18 bosóror uore zetará asé, ei ítarar smart card or progress ID zibá asé, e progress ID diyore héndilla ei ítara kanuni bábe sim ókkolore loiyore héndilla estemal goríyore zai faribálla héndilla mocuwara ókkol goríyore giyé dé asé. Héndilla aró ei ítara Bangladecór Telecommunication Regulatory Commission, BTRC, zedún company ókkol asé, e company innine ei yíanor uore mocuwara goríyore héndilla cúrur pesot mazé 10,000or uore sim ókkol e Rohingya ókkolore diyore zabo buli hoiyóre héndilla ítarar mocuwarat mazé hás goríyore giyé dé yó asé. Chin state or Global Komi Organization, GKO odduni International Komi Youth Association, GKYA, e organization e dinúa miliyore héndilla aró Cang state or hátiyar dóijje dé party ókkol zennín asé, ennín loi cóo beggúne miliyore hás goríyore ei terrorist Mog Bagi AA Cang state or Puluwatti cóorore kobza goríyore héndilla ei terrorist Mog Bagi AA r hotá hoibar zimmadar Kaintu Kaiye héndilla ei Puluwatti cóor zennán asé ennánore héndilla terrorist Mog Bagi AA Arkan state ottún 14wán tonore kobza goijjé dé ennín cóo héndilla Puluwatti cóor ennánore héndilla Arkan state or ódode ekkán nune ar district gorí félaibo hoiyé dé ennánot mazé totally inkar goríyore giyé. Héndilla terrorist Mog Bagi AA ei Puluwatti cóoror bacinda ókkol zetará asé, ei ítarar honó mocuwara sára ei terrorist Mog Bagi AA ennán ítarar under e gorí félaito sádde ennán ar terrorist Mog Bagi AA Puluwatti cóoror bacinda ókkol zetará asé, ei ítarare becá-becí zulum ottasar goríyore zonor zoriya ei Puluwatti cóoror bacinda ókkol zetará asé, ítara ei terrorist Mog Bagi AA re nosádde ennán odduni ar ei terrorist Mog Bagi AA Puluwatti cóorore kobza goijjé lota sózon manúicore mari félaiye ar 500 maiyafuare rape goijjé dé ennán loi cóo ei ítara statement nelaiye dé ennánot mazé lekíyore aiccé. Bangladecór Refugee Relief and Repatriation Commission or RRC r head Mastor Mizanur Rahman Rohingya refugee camp ot mazé sófor goijjé dé íbat mazé hás goríyore Rohingya refugee camp ot community based school ókkol zedún asé, ei innín beggúne miliyore zeggúa niki Examination Board of Rohingya Refugee, EBRR buli hoiyóre, zeggúa niki exam board or nizam bainní, ei íbare lattát mazé solaiyóre zaibolla oddúni ar ei íbare solaiyóre zaite héndilla sorkaror torfóttun zeto dóronor modot ókkol goríyore za foré, e modot ínin goríyoré zaibou buli hoiyóre ARRC r head Mizanur Rahmanor torfóttun EBRR or zimmadar Mastor Rofikore hoiyóre giyé. Héndilla aró íbar torfóttun hoiyóre giyé dé héndilla Rohingya refugee kemfot mazé zedún eskul ókkol accíl, éntun bútottun becadiya eskul ókkol héndilla bajet homi zonor zoriya bondó ói giyé dé ínin beci deri nóoite héndilla kúliyóre zaibolla héndilla Bangladecór sorkaror torfóttun becabeci kucíc ókkol goríyoré zar buli hoiyóre yó ei Mizanur Rahmanor torfóttun e mocora íbat mazé hoiyóre giyé. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu ar Busidong cóororé kobza goijjé lóti hás goríyoré Rohingya ókkolóre systematically becabeci zulum ottásar goríyoré ónor fore héndilla ei 2023 ar 24ot mazé olfo goríyoré tágil goi dé Rohingya ókkol ínor bútottu 1 lakor uore Rohingya ókkol ei terrorist Mog bagi AA r zulum ottásar gorónor zoriya Bangladecót aizagói foijjé dé ei ítarar górbari ókkol zenín accíl, ei íninore terrorist Mog bagi AA ye kessú Mog ókkolóre defélonor fore héndilla ar kessú asé dé íninore bagiyóre héndilla górot mazé zoruli ar dami dami jiníc ókkol zenín asé ínin terrorist Mog bagi AA ye loi zaiyóre héndilla besi félar héndilla ar kessú ei ítara nizar goiddé héndilla yó asé. Héndilla hás goríyoré terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot, Pentaping, Foizifara, héndilla Mondu cóorot aró kessú farat mazé e Rohingya gór ókkol zenín niki háli háli asé, íninore terrorist Mog bagi AA ye bagi bagiyóre héndilla lutfat goríyoré aiyédde yó asé. Héndilla arek saidottún terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolóre nizor górot ar nizor farat mazé cántir sáte tákibolla héndilla ezazot ókkol diyóre nozadde yó asé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttun tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.